Thlafam ngaia tlai ni leng chu thinlaia zing riai e. Kir leh reng hian an mawi si lo, hnutiang an chawm khawvel ram hi. Kan sung ni hnu run chhung zau le lai tuan zung. Ṭah mittui an chang zo. Lai ka ṭha, ka len lai kha. Bek lung. Ka par mawi ku vul lai a tia, tia lei tua, hnuaia zal chu. Tun leh ni reng awm dawn lo. Ki kya sila la, nangmani, ka lei kha, ma lei ni. Ka ṭap tlang reng, ka dawn zo lo. Hai lei hi nan zo ding a mu. Run chhunga vang nuihna rial tui an na ta e. Chhungkim te a hlim lai ni zawng kha ka ṭahna an chang zo ta e. Lalpa siam thar khawpuia chuan an leng e lungduhte. Khawvel ram reng an ngai tawh lo, Zion Lalpa ropui fakin. Hallelujah, tia auvin Zion rem e, lawmna chu lo chu an chang ta. Aw, ngaiin ka ṭap, dar an len lai kha. Run chhunga vang nuihna rial tui an na ta e. Chhungkim te a hlim lai ni zawng kha ka ṭahna an. He lungphun, Pu Hrevunga thlan lungphun hi Pathian ropui nan le a kalsan tak chhung le khat kohran ṭhenruol ṭha ten kan hriat reng theih nan Pathian hmingin ka hawng e. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, nang chu thihna leh nunna inkara thuneitu ber i ni a. Mihringte hianin Lalpa, he khawvelah hianin chengin nung ṭhin mah ila, Lalpa, kan pian tur thu leh kan thihna kawngah hianin thuneihna leh hianin sawi theih pawh kan nei lo a ni. He khawvel hi Lalpa, anchhe dawng khawvel a nih avang chuanin mihringte hi Lalpa, i hnenah chatuana cheng tawh turin he leiah hianin kan thih a ṭul ta a. Chumi lei dan chu Lalpa, rawn zawhin kan hmangaih, kan ngaih em em Pu Hrevunga pawh kum 84 lai he khawvela cham chhungin i kaihhruaina zawng zawngte a chang a. Lalpa, a taksa chak lohna tein a tlak buak avangin nikum maiah khanin Vawiin anga Lalpa i hnena chatuana chawl tawh turin a nunna te i laksak a. Lalpa, vawiinah hianin a thih champhaphak a vawikhatnaah hian amah kan hriat reng nan leh kan thil theihnghilh lo tih lantir nan a thlan lung te, a kalsan tak chhung leh kohhran ten lungphun program te kan lo hmang a ni. Lalpa, i kaihhruaina zawng zawngah hianin a tharin i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa, lungphun program te pawh tluang taka min hman theih tir avangin i hnenah lawmthu kan sawi nawn leh e. Lalpa, tukinah hianin he kan hmangaih Pu Hrevunga hi a chanchin kan ngaihtuahin, kohrana sulhnu te kan ngaihtuahin kan ui a, kan ngaihna te a thar hle mai. A chhungte tan pawn Lalpa, an lungte pawh a leng ang a, anmahni ngaihnain nasa takin Lalpa, mittui nen hun an hmang ang tih kan ring. Chutiangah chuanin Lalpa, a kalsan tak chhung leh khat te, ṭhenrual ṭha te leh kohhran te hi i thlamuanna chhiar sen loh van aṭanga rawn kal ngei chu a tharin min temtir la, thlamuanna famkim min chantir leh ang che. Lalpa kan Pathian, kan hun chhung zawng i kut chaka kan inkawltir piah lamah, vawiinia lungphun program te pawh in lama kan hman tur te pawh i kut chaka kan inkawltir nghal bawk e. Engkim kan tih hi i ropui nan ni se. Chung chu Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Vawiinah Pathianin hun ṭha min pe a, Pu Hrevunga thlan lungphun program thlanmuala hmang thei tura hun ṭha leh damna ṭha min petu kan Pathian hming chu chatuanin fakin awm rawh se. Amen. Lungphun program a ni a, kohhran program pawimawh tak mai a ni bawk a. Mipuite kan hriat tur thil pahnih khat puanna kan nei lawk ang a. A hmasa berah chuanin he program hi sen leh sang thil leh a kaihhnawih a nih avangin mobile phone kan ken chuanin silent-ah emaw, vibrate-ah emaw, switch off emaw dah vek ta ila. A pahnihna chuanin zuk leh hmuam ti kan awm a nih pawhin he program tawite minute 10 chhung leka program kan hmanna chuan ti lo hram ila, hmuam lampang te, ṭhial lampang te pawh insum hram hram ila tih kha pahnihna tan ngenna kan siam duh a. A pathumna tan chuan thil urhsun thil a nih avangin eng emaw mihring kan famkim lohna te a lo lang palh thei a, nuihza thil emaw, eng emaw tihsual palh te pawh a awm thei a ni. Chungte lakah pawh chuanin kan lo insum hram hram dawn nia tih kha thil pathum pawimawh tak mai ngenna ni pah fawmin kan sawi tel duh a ni e. Hetiang hianin program kan hmang ang a. He thlanmual program-ah hi chuanin hun kan hmang rei lo vang a. Ama puala program hi vawiinah a chenna inah kan hman dawn tho avangin tukin program hi chu lungphun hawnna kha a ni tih kha kan rilrua kan hriat atan ni se. Hruaitu hi kei Pro Pastor C. Jonathan, ECM Kohhran ka ni a. Chutichuanin keimahin program zawng zawng ka lo kaihruai vek ang a. He program hi ringtute thiltih kan rinna nena inkaihhnawih a nih avangin Pathian hnena ṭawngṭaina program hlanna min neisak turin Upa H.C. Vanlalawia, ECM Kohhrana kan chairman elect ka lo sawm ang a. Aman ṭawngṭaina a nei zawhah keimahin he lungphun hawnna ka lo nei ang a. Chu lungphun hawnna ka nei zawhah chuanin ṭawngṭaina ka nei chhunzawm ang a. Chu ṭawngṭaina ka nei zawhah thuchah tawite minute 2 aṭanga minute 5 inkar ka sawi ang a. Chumi thuchah tawi ka nei zawhah chuanin Kristian Hlabu number 500-na kha kan hla hruaituten min lo laksak ang a, kan zavaiin Pathian chawimawi nan leh vawiina lungphun kan hawn Pu Hrevunga kan hriat reng nan kan sa ang a. Chumi kan sak zawhah chuanin kan zavaiin chung lama ban pharin Lal Isuan ṭawngṭai dan min zirtir kha kan sawi rual ang a, Mizo ṭawngin. Chu chu he lungphun hawnna program kan hman theih a ni ang. A bak chu tlai lam dar 1-ah inneitute ah program puitling zawk, program tam zawk kan hmang dawn a ni tih kha kan inhriattir nghal ni se. A nih chuanin lung a phun sak a ni tih hi Bible-ah chiang takin min hrilh a ni. Chutichuan keini ringtute kan ni a, ringtute ina kan zawm ber chu Bible a ni a. Ringtu hmasate ina an thil tih kha rawn chhawm nung zelin tun chhanah, keimahni chhanah pawh he lungphun hi kan rawn nei ve ta zel a. Chu lungphun ina a tum chu eng nge kan tih chuan Bible-ah khanin chiang takin min hrilh a, Jakoban lung a phun a, chu chu tun thlengin Rakili thlan lungphun a la ni, a inti. Hemi ina a sawina awmzia, lungphun ina a entir chu kan hmangaih, min kalsan ta te lung hi phun lo ni ta ila, chhinchhiahna te awm lo ni ta sela, chhuan lo la awm zel tur atan, khawiah hian nge chumi khami kan chhung leh kua, ka nu leh pa, ka pu, ka pi, ka chhung hnai vai te an thlan lung tih kha kan hre thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin he lungphun hi phun kan ni tih kha kan sawi duh a. Chutiang ang bawk chuanin Jakob-a chuanin Rakili thlan hriat reng nan hetah hianin a hmangaih Rakili zal a ni, vaivuta a kir lehna hmun a ni tih hriat reng nan chu lungphun chu a lo phun ta a ni. Chutichuan sawi ang khanin ringtuten kan ringtu hmasate thil tih dan ang kan rawn chhawm nung zel a, vawiin thleng hianin he lungphun hi kan rinna nena inzawm kan ECM kohhran zirtirna phei chuanin hun hnuhnung lama thil lo awm hmuh thei lo kohhran ah hianin a tel ta hial a. Kohhran dangah chuanin a pawimawh tho anga kan kohhran tan phei chuanin a pawimawh leh zual a ni. Chuvang chuanin hetiang ang thil hi ti kan ni tih kha kan sawi duh nghal a ni a. Hun lo la awm tura rinna kohhran hmuh theih leh hmuh theih loh kohhran a awm a. Chu hmuh theih loh kohhranah chuanin he Lal Isua Krista kan rinna nakinah a tak rama vanrama kan luhna tur te, se leh sang zawng zawng kan tih te hmuh thei kohhran a ni a. Hmuh thei lo kohhran chu Lal Isua Krista zarah mithi tawh te pawh nakin van hmun ropuia kan intawn lehna tur rinna kha a ni. Chu chu universal khawvel pum huap rinna kawnga inzirtirna pawh a ni tih kha kan sawi lang duh nghal a. Chutichuan kan hma Lalpan a hruai zel. Vanram in panin kan kal ṭan mek a. Sun arsi kan chunga a eng. ram khi mi thianghlimte in a nih. Anni hnena cheng ve turin khawvel thilte chu pai la. Khawvel ni hi a ral hun ni, nakina a innuam a. Mi thianghlimte lenna rama van ina kan cheng ang. Chatuan innuam ropui taka lengte zawng chhungkhat an nih. Chu innuama cheng ve turin chi tin hnam tin an sawm a. Khawvel ni hi a ral hun ni, nakina a innuam a. Mi thianghlimte lenna rama. Khawtlanga le kohran sunga buoina harna um lovin, lungphun program hna zong hi ka hmuna hmang kho ding i a kan hruoitu kan Pathien a hming thieng thangṭha si ko se. Amen. Ni hin a hin Pu Hrevung lungphun na kan ngai poimaw i, ti chak le ti thlang nei mi, khawchung mi lawng si lovin mi zeimaw zat nan hung ti kan hmu le kan inlawm tak tak a si. Aw, kan program kha dar 1 a awt ding ti kha si le, dar 1 a rin ko cha a ka rak dirna kha si le, zeimaw a hung man lo mi hna um a si a chun hung chhunzawm zel dinga ngai hna u sela. Hmasa leia kan program kal dan ding hi ti hin kan van innghaltir la le. Chairman hi Upa H.C. Laldinthara, keima hi ka si le. Hun sera kan hmanpiektu ding hi kan Pro Pastor C. Jonathan a si le. Bible chhiarna hmun hnia ka nei la le. Genesis bung 35 chang 20 nak le Lalte pahnina bung 23 chang 17 nak ka chhiar la. Chu ka chhiar khawa chun thlachamna a kan nei piek dingin Upa Vancheu, kan ECM Local Church Chairman zawnga hin kan lungkila hin ama kan ngaina ka hi a vawn thar ṭha ngai. Aw. Bible bung 35 chang 20-na ngai naw si. Tin, a thlan chungah chuan Jakoban lung a phun a, chu chu tun thlengin Rakili thlan lung phun a la ni. Chu chu tun thlengin Rakili thlan lung phun a la ni. Pahnina ka bung 23 chang 17-na kha a van chhiar ṭhan rih la le. Tichuan, ani chuan, "Saw, tu lungphun nge ka han hmuh saw?" a ti a. Tin, khuoa mite chuan, "Pathian mi, Judai ram aṭanga lo kal, Bethela maicham chunga i tih tak hi lo sawi lawktu thlan a nih saw," tiin an hrilh a. Chathiang kan rel mi Pathien ni kan dihlak cha thlachuona kan pek pek ko se. Amen. fapa pual i program kan hmannak ah chun a dihdawknak a si chang i, tusun ni ah hi lungphun program i hong tel mi vialte le ka hmun le ram i lam an kan hruaitu, pumsa thlarau ngandamnak an kan petu kan Pathian min thiang zungzal thangṭha um ko seh. Amen. Tusun ni ah hika lungphun program i chungkhar lei biachim ding an ti tikah khanin, khat lei ah chungsuak fa ngei ngei Tikir lei ṭang hna zongin an um ko, an hong tlung ko, sihmanhsehlaw a chuahpi u le nau zong an tlung ko, amah belte chu umnak hmun le ram fing le tlang a dan bantukin Nio tlang ah an umnak ah chunin hika Tikir lei unau le a fa le ṭhenkhat ai chunin hmun khat ah a um mi kan si caah keimah ka hong dirnak a si. Chunin kan chim ding ka chim hlan ah, mipi lei zong nih tusun ni ah ka hong chuak mi zong nih kan hngalthiam lo mei thei le. Hi program, hun set program khawh hinin a remchan ah chun rawl ei khawh hinin a kir ṭhan ding an si i, cucu zeivangin ti chunin atu hi Tikir ah ruang an i hut ko i, ka nu Ceu Hmung nu nih an kan kal tak i, tu hi amah kha taksa tlang zongah ni sela si. Riak i zarhpi ni van hman zong kha an duh ko na tein thihnak ruangah hi program khawh rawl ei khawh hin chun kir ṭhan la ti kha hmasa ber ah van chim duh mi a si. 96 kum ṭang khanin Tikir ṭangin hika ah an hong le. Cuka chunin tusun ni ah ka rilru takin ka ngaihtuah tawn le, hi ka pa le inchungkhar dirhmun, a bik takin chungkhar pa ber dirhmun hi a chuahpi u le nau hi an tam lo i, pa pathum nu pakhat si le, tusun ni zongah an hong tel ve le. Cuka i ka ngaihtuah mi chu ka pa hi hmurka thiam zong a si lo. Mi ca i rianṭuan khaiṭuan le biachim he re zongah a thiam mi zong kha a si lem lo. Sihmanhsehlaw Nio tlang khua a hong pem rei lo ṭangin Nio tlang nu le pa hawikom u le nau nih hin thinlung takin u le nau chuahpi laitlai bantukin an thinlung takin an dawtnak, an zawnruahnak hna zong kan le. Kohran lei chim mi kha chu a va dang deuh la le. A hmasa ber ah chim ka duh mi chu tuchun ni ah ka pa kha sizung ah zei thla lawh la, zei tik thleng kan kal tak la ti i lungrethei kan um ko lio ah, hika ah Pa Sang Cung Hnin pa, anih zong nih khanin, anih hi taksa lei taka a pumsa lei ah chambaunak, hrisel lonak i si a thlopbul lengmang mi hong si i, anih nih khanin Lawngtlai hmun ah zongah theitawpin a umpi le, a enkawl le, a zohkhen le, kha bang hna zong kha tuchun ni ah amah Cung Hnin pa sin zongah chungkhar ai awn lawmnak bia ka chim i. Chunin kohran hi, kohran chungah a um lo mi hohman kan um lo i, kan um cio ko na tein ka ngaihtuah tawn le. Kei nan ka thei nan ka hngal chang. Vawiin ah tilai inchunga chhungkaw pa ber Pu Hrevunga a thih cham vawi khatna ah lungphun program te chhung le kua inbuatsaihin kohran ten program te kan han duang a, chumi program chu tluang taka hmang thei tura min kaihruaitu kan Pathian hming chu chatuanin fakin awm rawh se. Amen. Vawiin ah upa leh rawngbawltu rawn kal zawng zawng te, Isua Krista kohran lama kan rawngbawlpui te, a piah lamah heti lai Niawtlang khaw chhung aṭang ni lo, Siaha aṭang te leh khaw hrang hrang aṭanga rawn kal zawng zawng te, ECM Headquarters Office-a kan staff ṭhenkhat te pawh in hmel kan hmu a, an thlamuang tak zet a ni. Kan lawm tih kha a thuhma kan nei duh a, in zavai chungah Pathian hmingin lawmthu a sawi a ni. Chutichuan kan chairman ina a sawi ang khan, nipui a rawn ni chho ṭan tawh a, khua te pawh a lum a. Chuvang chuanin Ka theih tawp ka chhuah ang a, hun rei lo te hman ka tum ang a, hman rei kha ka tum vak lem lo va. Chumi hun rei lo te kan hman chhunah erawh chuanin taima kan chhuah hram hram turin kohhran ho te, heti lai rawn kal zawng zawng te Pathian hmingin kan inngen a. Tukinah khanin lungphun hawnna program tawi te kan hmang a. Chutah chuanin thuchah tawi te pawh kan nei a. Chuanin tluang takin kan nei zawh hnuah minute 20 vel keimah chhut danah a ni a, khang program zawng zawng kha. Chutichuan lungphun program a hun pui zawk kan tih ang chu. Heti lai inchhungah kan han hman leh theih te hi a ropui ka ti a. Engkim mai hi Pathian remruatna a ni tih a lang chiang hle mai a. Min kaihruaitu, malsawmna min petu, hun ṭha min petu kan Pathian hming chu fakin awm nawn rawh se. Amen. Amen. Kan nei ang a, hmun hnih aṭangin Chanchin Ṭha Johana bung 14 chang 27-na thu kan chhiar ang. Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek lo che u hi. In thinlung mangang suh se, hlau pawh hlau suh se. Pakhat kan chhiar leh ang. Te hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn bung 3 chang 20-na thu kan chhiar ang. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van aṭanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Bye bye. Oh. Bye bye ti, bye bye ti. Man. Bye bye ti.